Wah, ini luar biasa nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini 9 kayaknya ya. Besar-besar sekali. Oke, kemudian di sana ya, di kejauhan ada 2 lainnya. Kita dekatin ya. Kita lihat kayunya seperti apa. Seperti itu, banyak sekali itu ya. Bisa dihitung sendiri kalau jumlahnya itu. Banyak kecil-kecil ya. Biasa. Oke. Sekarang kita tampilkan yang di depannya. Kita wait. Oke. Ini logging truk Kalimantan, Bolo. Luar biasa, Bolo. Besar sekali, Bolo.